Dogwa dong yot. Ka komi dong ngo? Wacito dong kit me nongo cente i cing lwak. Cente myero obed ngo? Acholi wek awacci wutino wuwiny maber, wan pe lucan. Wan ngo? Acholi wan pe ngo? Wuwiny maber kong. Acholi wan pe lucan. Ingeyo ni jo mukene i gamente ma gilwenyo i kom Acholi, lweny me wic ba. Teka an abino gangi mego, abino bot mamana, ci awaco mego in ba, in twon labolo mo, anwoyo i wii tyen apar, jwii ba. Jwigi jwii atye yete anwoyo i wii. Obi o i kare mo, kit ma mono waco kwede, ibicako jalle piri keni. Neno we, cako we an bedo ngat nen calo labwol ada, gin dong kinwoyo i wiya okare, ijalle piri keni. Mono aye gin ma lurac cwiny gubedo ka waco ni ye wi Acholi ni wun aye dong wun lucan loyo, wun aye dong wupyem pyem i can lok wun i kare moja. Ento wek awacciwu wutino wuwiny maber, wan Acholi wabedo i lweny pi mwaka pyeradek ki wiye ko. Lweny eoni mutimme i Acholi-ni, ka icito iporo kit ma lweny mutimme i Lwero mwaka abic keken-ni, jo can pud pe oile malo kit ma wan oile kwede malo. Cwiny jo okene cwer i kom Acholi watin ni joni watamo ni onongo gitumo ento pud watye. Mono gin ma tye cwiny dano eno guloko lweny nyo kombeddi lweny dong kicwalo ka gibino ka gibino kwano wel dano kany wai wun kong wunok ka wai wun wunok me namba acel pien kombeddi giwaco ni Acholi tye milion pyeraryo milion aryo keken ko ka Acholi nok tyen lok ni gamente bicwalo cente mo nok ineno kit lweny cako kwede nongo ki i planning cente bino manok botwu kare ma PDM tye ka bino wuweko awacci maber en oweko myero ocwal dano ma ite bit i dog kodi dul palament kuca an atye ki dano ma awinyo lokke-o. PDM tye abino i pader kany obedo ata i pader kany obedo ata ento ma PDM tye abino jo okene ongeyo ki i area gi kicito i poko parish o calo kany eni i Acholi sub county kany nongo kipoko parish cok wa apar nyo pyeraryo mukene manyen PDM bino cene dugo ngo kionyo madwong ento botwu kany nongo obedo mot gin mo pe lutelo tye ka jungo ajunga lutelo mere tye i lweny ma kore peke i pader kany me bene niang ngo ma tye ka time. En oweko ki i tamma, anongo ni jo ma tye i opic weng pe oretgi, okel jo manyen keken i pader kany. Oret teke ma retene. Wek awacwu, iwinyo jo okene tuc waci ni an aye dong won gang, pien ni nongo oloyo party flag ko, nongo oloyo flag pa NRM. An la NRM, iwinyo we? An la NRM, ento awacwu gamente tye ka wot i style mapat. Gamente ngo? Tye ka wot i style mapat. An angeyo ka ma adwongo iye doggola, jo okene tye ki NRM ki nyinggi. Ento bedo i NRM tyen lokke ni omyero ibed cok ki won lobo, obed cok ki jo ma doro lobo. An kombeddi, ka ladit lobo obino i kinwu kany, wulwonga ki nyinga, cim wa wanga wek man woda en, lwonga ni lakwara. Ladit lobo ba, ominne ma kilwongo ni Salim Saleh-ni, ngeya ki nyinga.